Un da, mann ich, kriegen mer allerhand Missionen, gell? Gibt dann jede Menge Arbeit. Oh, Gottes Willen. Wieder Feierabendverkehr. So, jetzt müssen die irgendwann mal abbiegen, oder? Da, mann, is gut. Okay, Männer, mein Versteck. Ja, wo haus ich denn do? Im Oile Motel. Ja, Freunde, geht's immer weg do. Oh, kann nix dafür. Er is angelaufen. So, da park ich mal, pass auf. Elegant parkt ma do, ey. Seht das, wie aus dem Lehrbuch. Ja, Aiden, steck ma das weg. Dieser Handy-Zombie. Da drin kann ich sprengen. Ja, ja, das schön. Er pfeift sich gleich mal ein paar Chips rein. So, dann schauen wir mal. Ins Versteck, was möchten die da? Ja, gute Frau. Sie hängt da rum. Sorry. Diese Typen. Ich hab Sachen gehört, sowas hast du noch nie erlebt. Du musst das alles vergessen, Mann. Warum sitzt du hier? Er kommt doch, oder? Nicht wie letztes Mal. Ich habe ihn eingeladen, Schatz. Ist aber lang her. Bist du sicher, dass die Nummer richtig war? Jax, dein Onkel ist vielleicht ein bisschen anders. Aber er liebt uns, glaub mir. So, jetzt kann ich mich ausruhen. Ich vermute, unsere Hinweise auf Maurice waren korrekt. Wir haben uns Zutritt zur ctOS Backdoor verschafft, während du die Cops abgelenkt hast. Da wir beide etwas davon haben, teilen wir ihn mit dir. Diese Backdoor gibt dir ein wenig Zugriff auf das ctOS-Netzwerk. An etwas Größerem arbeite ich noch. Gib mir Zeit. Der Bad Boy 17. Meine Skillpunkte. So, wie schaut's denn aus da? Die Fähigkeit Hacken. Tore und Garagen. Fünf Stück hab ich. Und da haben wir dann, warte mal. Da können wir dann investieren in Fahren, in Hacken, in Kampf und in Hergestelltes. Achso, das haben wir schon. Splittergranaten. Nie verkehrt. Ein schneller Wechsel. Beschleunigen Sie den Waffenwechsel. Achso, hab ich noch nicht. Dauert noch. Focus. Sag mal, eine Art Bullet Time, ha? Mach ich einmal. Kann ich schon. Auto öffnen. Schaltet automatisch den Fahrzeugalarm ab. Nimm ich einmal. Und dann investier ich noch die letzten zwei Punkte. Poller. Brücken. Die Hochbahnsteuerung. Zusatzakku. Ja, pass auf, da is nix gegangen, oder? Ruhiger Abend, nimm ich auch noch. Weg das. Ja gut, Aiden, weg mit dem Handy. So, jetzt können wir da ausruhen. Was gibt denn da noch? Elektronische Teile. Die Garderobe. Ja, die so. Eine saubere Schüssel. Respekt. Meistens sind sie dreckert. Das war der Systemschlüssel. Ja gut, dann müssen wir ruhen uns aus. Audiolog. Ich habe einen Fixer angeheuert, um den Schützen zu finden. Jordi Chin. Erst war ich skeptisch, weil der Typ so Ja, Jordi, ja gut, den kennen wir schon. Wir pennen. und trägt bei der Arbeit immer einen feinen Anzug. Aber bisher hat er immer geliefert. Und wir stehen auf, pass auf. Namen gefunden. Mach die, muss langen. Vega. Wohin? Egal. Ich will nicht nach egal wohin. Ich will nach Corny. Okay. Alles klar. Wir fahren nach Corny. Ich will mich nicht so an sie erinnern. Nie träume ich von ihrem kleinen Gesicht am Fenster, wenn sie dort auf mich wartete. Oder von diesem süßen kleinen Tanz. Ist immer derselbe Albtraum. Okay, Mona. Auf zu neuen Hackertaten. Ich muss auf andere Gedanken kommen. Glücklicherweise ist die Stadt voller Ablenkung. Und die können sich nicht verstecken. Und jetzt tu ich, was tu ich jetzt? Profile anlegen. Warum? Toll, wart einmal. Dort wär einer. Der Leroy. Er hat Schulden, ja gut. Ausrauben is schon mal nicht drin. Profil anlegen. Wie komm ich da oben? Wart einmal, sieh da. Mögliches Verbrechen. Bleib mit dru. Der potenzielle Tatort wird ermittelt. Der Typ ist außer Kontrolle. Aber heute wird er niemandem was tun. Nur den Anruf tracen und ich hab ihn. Ja, pass uff, der Tatort. Da drüben in der Nachbarschaft. Halt, stehen bleiben. Bin unterwegs, wichtige Mission. Da ein Verbrechen aufklären. Okay, er ist hier irgendwo. Ich muss vorsichtig sein, unentdeckt bleiben. Mal sehen, was der Profiler sagt. So, da haben wir so diese. Also. Ruf ich nie wieder an und auch nicht meine Freunde. Mach das nicht. Schätze, das ist es. Der Typ muss hier irgendwo sein. Du hast so getan, als wärst du schwanger? Weißt du, wie krank das ist? Da ist das potenzielle Opfer, oder? Da ist so. Und jetzt durch. Das muss die Frau sein, die der Typ verfolgt. Er ist in der Nähe. Ich kann es spüren. Ah, da hinten ist er. Die haben sie nicht alle. Cógelo con calma. Hey, wir müssen reden. Da gibt es nichts zu reden. Kapier's. Es ist aus. Du irrst dich gewaltig, ich bin nicht fertig. Hau endlich ab. Ich schrei. Moment, wir greifen ein. Bleib besser weg, Junge. Bin ich denn jetzt sicher? Ja, ich hör mal, wie er rennen kann. Ja gut, ich hab ihn. Gottes Willen, schön. Da hat ihn erschlagen. Lebt er noch? Jetzt tut er keinem mehr was. Opfer unverletzt. Bist du da sicher? Weil ich bin nicht sicher. Bekanntheitsgradfähigkeiten. Also, hab ich noch nicht. Dauert noch. Mein Fortschritt. Ja gut, Mission haben wir genug, gell? Die Fortschrittsbelohnung. Ey, schau mal. Der Mister Gangster-Rap. Der tickt dir das schon ab. Möchten ihr da? Der sucht noch Gold. Hey, ich weiß, ich weiß, die Party läuft schon. Sie ist fast vorbei. Wo bist du? Ich bin unterwegs. Ah, du machst mich irre. Jackson hat sich wirklich darauf gefreut. Bitte beeil dich. Du fehlst uns. Ihr mir auch. Bin bald da. Sorry, Nick, ich muss da ran. Ich sehe euch bald. Ja, Baby, ich komm gleich. Du bist raus. Hey, wenn du mal eine Karre brauchst, ruf mich an. Ich erledige das für dich. Gäbe gerauchte Autos? Willst du lieber zu einem richtigen Autohändler gehen? Ich stelle keine Fragen und der Typ besorgt mir jedes Auto. Und dir auch, wenn du willst. Na, vielleicht. Wie geht's Maurice denn so? Oh, dem geht es ganz wunderbar. Ich werde ihn an meinem Ablegeplatz ablegen. Ich brauche ihn lebend, Jordi. Ja, ja, lebend. Na klar. Entspricht nicht deinem Naturell, hm? Ich würde ihn abknallen und gut, aber hey, du bezahlst. Ich halte ihn am Leben, solange du willst. Ich will schließlich meinen Scheck. Ja, Jordi, ist ja gut. So, jetzt kann ich mir Autos liefern lassen, wenn ich mag. Asthmatikerin. So schön. Ein exklusiver Auftrag. Schau mich noch. Ja, reichen Sie den Bestimmungsort. Ja, Kumpel, wohin dir? Da drüben. In 5 Minuten, oh Gott, und das ohne Auto. Fahrzeug. Nimm die Kisten. Wobei die vielleicht net die schnellste is. Freunde Autobahn. Jetzt mach ich Stift e bissel Chaos. 1,5 Kilometer, ja, wobei. Ich mein, die kriegen mer hin. Auf 4 Minuten. Freunde, Autobahn. Heit pressiert mer e bissel. Sorry, Mann. Hoppala. Gott, der Willen, schön. Schädel abgerissen. Geh weg da. Okay, Leit. Am Zielort bin ich. Ja, und? Ich hör dich nicht, hub lauter! Das is grad die Frage, wo ich hin muss. Eine Reiseführer-App. Nein, ich will doch keine Reise mache. Muss ich was hacken? Weiter klettern? Oder is da drin? Aber sonst geht's dir gut, ja? Ja, bissel auf mein Ziel. Achso, da vorne. E bissel ungenau, ha? Die Navigation. Jetzt bin ich eigentlich direkt am Ziel, oder? Kann das sei? Handschuhfach geplündert. Da is er. Aber, scheiße, ich find das net schön. Wo soll das sei? Im Blämebeet? Aa net, oder? War e bissel gut dämlich. Kontrollzentrum freischalten. Wo soll das sei? Kontrollzentrum. Ein cTOS-Turm. Da war die Kampagne. Der große Bruder, ich glaub, ich schau da mol. Bevor ich da lang Zeit verdrödelt, ha? Kann ich mich gerne um.